Kan betakun salah apa? Jadi masalah pengantinan nih Hmm. kayak apa yang bujurnya dalam ajaran syariat Islam. Pengantinan itu kada wajib lah, sunat aja. Jadi asal nikah boleh sudah berkumpul suami istri walaupun kada pengantinan. Nah, lamun ada duit boleh pengantinan bagus memberi makan orang kan. Tapi syaratnya jangan ada kemungkaran, jangan ada maksiat di acara pengantinan itu. Lamun ada maksiat di pengantinan itu, nang mengadakan tuh tuan rumahnya berdosa. Kayak ulun misalnya kada sunat lagi tulak gitu. So, di situ kada sunat lagi, bahkan haram lah mun kada kau menagur. Nah, seandainya orang yang dituakan ke situ misalnya, nah, sehingga orang tuh menggawi dosa, menggawi kemungkaran, tuan rumah tuh mah nanggung dosanya perataan. Itu baron kemudian dibayar habis johor. Insyaallah. Di drone meninggal. Jadi Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Insyaallah. habis johor dan bilik. Insyaallah. Nah, kayak itu. Di antara nang kemungkaran di akhir zaman ini yang terjadi di pengantinan, minta maaf lah, bedangdutan. Nah, bedangdutan. Anu panggil lain dangdut ya acaranya, tapi musik pop. Sebenarnya itu dangdut tuh kasukan orang kampung bang. Biasanya dangdutan sebenarnya biar ada dangdut pop kah, rock kah, ya kalau lagu keroncongan kah, campur sari kah, ton ada musiknya kalau. Nah misalnya bang ya ada alat musiknya, cuman kayak rekaman kaset sama aja juga. Lagu sekompel, sidin pernah bacakan kitabnya itu kada boleh nang alat musiknya tuh nang jadi tarbang aja jadi terbang atau basair maulid. Nah kada apa-apa nih itu bagus saja misalnya, atau misalnya kada ada duitnya menyewa buan maulid biar kada pemusikan kada apa juga. Nah, lawan pemusikan nih anu kita berpandi lawan orang di pengantinan tuh kada terdengar lagi kociak nah apa abut nang itu. Nah gitu. Ulun gini misalnya mengawinkan anak ya nah lah, kalau di pihak ulun nih bisa kada bermusik juga tak biar juga pada akan sunyi kada apa juga sunyi garang banyak orangnya misalnya datang ada sunyi ngarannya. Nah jadi kawan tuh jangan bermusik, lamun bermusik juga jangan musik nang diharamkan itu, tapi saya maulid hapsi nang pakai terbang. Nah itu menanu kada usah sama sekali kada apa-apa juga, kayak Ani ini kan bagus sama pengantinannya kada bermusikan nih. Nah, kemudian lagi nang kemungkaran yang terjadi di akhir zaman ini ya nang bercampur. Sebenarnya kada di mana aja, kada mesti di pengantinan, di mana aja tempat bila bercampur. Kelas lah di kelas sekolahan umum tuh kita jujur aja, sekolahan umum itu campur lah, lakian ada binian ada, situ boleh lihatan baca cangangan, belelekan tuh kan haram tuh dah. Kita melihati akan perempuan yang bukan mahram yang kada halal itu kan haram, itu dosa mata itu kan gitu. Nah jadi lamun sanggup ada duitnya maulah tempatnya 2 buting, nah tulisi ini khusus tempat makan perempuan, ini khusus tempat makan laki-laki. Jadi misalnya 2 laki bini datang ke situ berpisah dari tempat kita bisa. Nah, amunnya membawa bini ke tempat lakian, kena nang lakian tuh melihat bininya. Iya. Atau misalnya binang bini membawa lakinya kepada binian, kena binian tuh melihat lakinya. Kan? Kayak itu. Atau misalnya amun kada kon repot sama sekali, kada usah berpengantinan. Sekali biar aja menikah, berselamat sedikit sudah selesai. Jangan menggawi nang haram kok biar rusak. Nah, kayak itu. Malah lah kalau guru ulun nih lah, kalau lebih keras lagi, sidin kada pun batatai. Kenapa? Bila batatai itu bini kita dicangangi orang lah. Sakampungan mencangangi nih. Nah, sakampungan mencangangi kecantikan bini kita. Nah, walaupun muhani ada mengadakan mungkin gitu untuk kita kada kau memakai itu biar aja batatai. Kalau asal pakaian bini kita tuh tertutup aurat perataan. Kan ini ada pakaian pengantin yang
nang pakerudung ya lah, ada jilbab. Nah, pakaiin itu. Jangan bebiniannya kelihatan rambut. Nah, pengantinan misalnya apa gulunya kelihatan, nah itu kan itu aurat sakampungan masih melihat nih. Nah, sakampungan tuh dosanya menanggung tuan rumah tak. Nah, itu. Ya, nambah lagi nanti konakan. Efeknya bisa ke rumah tangga kan. Setiap ibadah itu kan tuh ibadah. Kalau perkawinan tuh sesuatu yang sakral, pernikahan apabila dicampuri dengan maksiat, kemungkaran, itu tidak akan berkah nanti. Efeknya kira apa? Rumah tangganya kah berantakan, anaknya kah buntat, nyata dapat dosa dulu, kada berkah. Jadi kita melaksanakan ibadah, niat kita ibadah kalau tuh nikah, kawantinan, ibadah tuh bang yang dicampuri dengan maksiat, kemungkaran. Amun yang dicampuri kemungkaran maksiat, kada diterima Tuhan, mana Tuhan murka. Nah, kayak itu. Yang kedua masalah bersalaman. Bersalaman dengan siapa dulu? Kalau yang bukan mahramnya, Kayak apa hukumnya? nggih ya Bang. Kalau dalam kitab fikih itu diharamkan bang itu nah. Karena ada hadis Nabi, Nabi kita bersabda, ujar Rasulullah, riwayat hadis Imam Tabrani di dalam kitab Al-Mu'jamul Kabir. Ujar Nabi bersabda, ditusuknya kepala seseorang daripada kalian dengan jarum daripada besi itu lebih baik daripada kamu menyentuh akan perempuan yang bukan mahram bagi kamu. Nah, jadi alasannya kenapa haram, karena menjapai itu nah, menjapai. Sebenarnya kadang mesti bersalaman lah. Kita tuh menjapai pipinya, nah mencapai pipi perempuan yang bukan mahram haram. Menjapai kulit tangan tuh termasuk kulit bang. Nah tangan kulit nah. Jadi Nabi lebih baik kita ditusuk pakai sakit, kalau ditusuk pakai kepala kita ditusuk pakai besi nah berdarah bisa mati orang tuh ditusuk. Lebih baik nih tuh daripada kita menjapai perempuan yang bukan mahram bagi kita, nggak ada halal bagi kita. Lain bini kita tuh asalnya kan ada mahram, tapi dengan kita kawini halal. Ini perempuan yang kada kita kawini itu, tapi kita boleh mengawininya selamanya kita belum mengawininya tuh perempuan yang bukan mahram. Nah, kalau kita nih mama kita boleh ya kalau bersalaman itu perempuan mahram tuh maksudnya kada boleh dikawini. Lawan ini kita boleh kita bagatukan tangan. Lawan dang sanak perempuan kita boleh. Lawan bibi kita, bibi dang sanak mama kah, dang sanak abah kah bibi kita nih, Mama Rina boleh bersalaman. Anak kemanakan kita, anak kemanakan misalnya kita bisi dang sanak lo, dang sanak itu laki-laki kah perempuan, inya bisi anak perempuan boleh kita bersalaman. Nah, lawan mama tiri boleh. Misalnya pian bisi abah pian ini kawin pulang lawan perempuan lain. Nah, pian boleh bersalaman mama tiri itu. Wan anak tiri pian bisi bini misalnya lah menikahi janda, misalnya janda pada anak satu. Nah, anaknya itu misalnya bebinian sudah dewasa sudah boleh pian bersalaman anak tiri itu boleh. Itu kalau boleh dikawini itu. Kemudian lagi pintu H. Pian misalnya kawin lawan wan bebinian nih. Ya kalau kawin selama pian belum kawin ini nah, pian belum boleh selama non calon bintu atau masih belum mahram lagi. Nah, jadi misalnya hari raya calon bintu udah boleh. Nah, pian sudah kawin lawan perempuan itu boleh pian bersalaman non bintu pian. Lawan ipar pian udah boleh. Ipar tuh udah boleh. Soalnya kayak ini. Ipar tuh boleh dikawini kena bil seandainya bini pian udah mati. Adingnya tuh boleh pian mengawini. Maka Sayyidina Utsman apa tuh? Mengawini dua putri Rasulullah, Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Dikawini Sidin dulu pemulaan soalnya meninggal. Lalu dikawini Sidin pulang nang adingnya kah? Tahu Ruqayyah kan adingnya
umur kosong gak. Nah kadang digabung keduanya tah, artinya tuh kan masih apa dikatakan perempuan yang bukan mahram, ipar tuh. Nah kemudian lagi perempuan itu kan perempuan yang sebutkan tadi perempuan yang mahram, karena keluarga. Ini ada mahram nih sebab ikatan keluarga, ikatan nasab. Ini ada jadi mahram karena sebab perkawinan. Contoh misalnya pian kawin dengan seorang perempuan. Bintu habian itu asalnya mahram. Asalnya kada mahram, tapi dengan pian mengawini anak sidin, bintu habian yang perempuan itu jadi perempuan mahram, artinya jadi mahram itu sebab perkawinan. Dengan sebab perkawinan lalu pianon bintu habian itu perempuan yang mahram bagi dia haram pian nikahi bintu habian itu. Amun haram dinikahi berarti boleh aja begatukan dan kada batal wudu. Lawan ading ipar, lawan kakak ipar itu batal wudu dan haram bersentuhan tangan. Nah, kemudian lagi memarina bini. Nah, memarina bini itu kan artinya dang sanak bintu ha kita. Ada perempuan. Contoh misalnya pian bisi bintu ha lah. Bintu ha perempuan kah? Bintu ha laki. Misalnya bisi dang sanak perempuan kan ading bintu ha pian. Pian kada boleh juga. Ba apa? Bersalaman kada balapik, mun balapik kada apa-apa. Pakaus tangan kada apa-apa nih maksudnya begatukan itu nah. Dosa tangan itu. Kenapa aja ya haram dia begatukan? Soalnya itu kan bisa menimbulkan syahwat kalau melihat aja gitu nah kepada perempuan yang bukan mahram berdosa mata kala. Apalagi menjapai. Mana parahnya melihat wan menjapai? Menjapai parah. Ya mesti api tolong melihat sama api. Kita japai bunuh tangan kita nih, luyuh. Nah, lebih parah menjapai daripada melihat. Sedangkan melihat aja haram apalagi menjapai. Nah, jadi nang tahu jauh lah sudah pian yang mana nang diharamkan masalah. Nah, kalau nininya bini itu boleh pian bersalaman nininya bini. Boleh pian bersalaman. Tapi misalnya nang acilnya bini, mamarina bini udah boleh pian bersalaman. Nah, kayak itu. Anak kemanakan bini udah boleh bersalaman. Bila misalnya anak kemanakan bini itu ada pebinian balik sudah bersalaman udah boleh kada belapik. Nah lain perempuan yang belum balik lah. Kalau perempuan belum balik nih walaupun kawan kita inya tuh bukan mahram tapi inya belum balik ini masih halus kada apa-apa kita menjapai kada berdosa. Inya belum ada syahwat, keinginan syahwat. Nah gitu. Jadi gitu bang sudah keterangannya bahwasanya kita nih kada boleh bersalaman dengan perempuan yang bukan mahramnya berdosa tangan. Adapun orang mengarasi ya terserah orang. Mun orang kada menerima kada apa-apa. Yang penting kita menyampaikan aja dan kita kada disuruh mengarasi pendapat kita lawan orang. Mun orang menerima kadang-kadang. Cuman ada orang bapandir kayak ini. Nah, kayak ulun tuh lah asalnya perdebatan juga ulun kan bini ulun itu pas sudah menikah ulun larang bersalaman dengan sepupunya lalakian lah lawan siapa misalnya ya kalau iparnya kada boleh bersalaman. Memang ada pertentangan, memang ada gejolak dari pihak keluarga bini ulun tuh ulun suruh pakaus batis kan batis termasuk aurat lah mana-mana pakaus batis. Memang itu ada pertentangan disambati. Memang kayak itu, memang ujiannya kita menjalankan syariat Islam. Itu pasti ada nang menentang, menyambati itu biasa aja, wajar aja. Lihat aja. Kenampi hai kena. Mungkin mereka kada tahu hukumnya. Jadi kita maklumi aja cara mereka belajar tentang fikih toh. Mana batas aurat perempuan, batis itu termasuk aurat. Bila keluar rumah tuh harus ditutupi. Ya, mun kada bakas batis tuh baju jubah kada dipanjangi. Perempuan nih kalau sekujur tubuhnya aurat kalau kecuali
wajah itu pun perdebatan, ada memadahkan wajah nih aurat, makanya ada becadar, ada yang memadahkan kada, namun ulun menurutin yang kada bang, soalnya bini ulun kada becadar kan. Nah ini yang terbuka, nah gulu aurat ditutupi, rambut sebilah aja nih aurat ditutupi, makanya binian pakai kerudung, ini pakaian jubahnya nah sampai ke sini, nah ini aurat gini. Jadi misalnya binian nah pada start, nah baju kayak ini aurat ini. Bininya, lakinya melihatkan kalau lakinya menanggung dosanya juga gina. Binian tuh gina berdosa juga. Jadi tergantung lakinya juga, bebinian tergantung lakinya. Mun lakinya apik, maksud apik tuh fanatik. Nya di hari zaman ini terlalu fanatik, bagus fanatiknya tuh. Kita menjalankan syariat Islam supaya Allah Taala dan Rasulnya ridho. Walaupun disambati orang gak ada apa-apa. Nya nang beri rezeki itu Allah Taala kala, lain manusia kala. Dia seberatan manusia di alam semesta ini menghina kita, menyembati kita. Tetap aja kalau kita diberi Tuhan rezeki, nang memasukkan kita ke surga Allah Ta'ala kalau bukan manusia. Nah, memberi kita napas, memberi kita hinak, memberi kita nikmat Allah Ta'ala kalau ikuti nang ya Allah Ta'ala, ikuti aja nang Rasulullah. Jangan mengikuti pendapat manusia, nang pendapat itu bertentangan dengan Allah Ta'ala. Nah, mungkin nang orang tuh bepandir kayak ini, kayak apa aja gak ada nyaman aku lawan keluarga, menjaga perasaan keluarga nih lama gak ada bersalaman. Kita menjaga perasaan keluarga supaya kada tersinggung. Bagaimana perasaan Rasulullah nang ampun sabda nih nah. Kita menjaga perasaan tetangga, perasaan keluarga bini. Amun kada bersalaman kita tersinggung ya. Kalau Rasulullah ya apa kada kita jaga perasaan Rasulullah ya Rasulullah kada boleh kalau tadi lebih baik ditusuk kalau kepalanya dengan jarum daripada yang menyentuh. Artinya Rasulullah itu mengharamkan. Adapun nang pian pernah kirimi ke ulun itu kada bujur nih itu Rasulullah membaiat para sahabat lelakian itu dengan bersalaman gitu. Nah, itu lelakian. Kalau bebinian sidin dengan ucapan aja kada bersalaman. Dalam kitab-kitab tarikh, dalam kitab sejarah Nabawiyah kayak itu sidin enggak bersalaman. Sidin menjaga enggak ada tahujuan itu. Cuman lah kalau kita apa namanya jangan juga terlalu kayak ini. Orang tuh misalnya bebinian tuh anak bersalaman non ulun jangan juga haram. Jangan terlalu juga. Itu terlalu keras. Kita lebih bikin ini kita menolaknya dengan lemah lembut, dengan sopan supaya orang ada kita menjaga juga perasaan orang lah. Kayak orang-orang Sunda tuh bagus. Nah kayak itu. Nah atau kayak ini pian lah nang pian betakun itu di pengantinan mungkin gak aja pakai kaos tangan. Bagaimana di hari-hari lain kayak ini aja pian solusinya nah supaya melapas akad. Pian amalakan dia berwudu terus. Bila batal wudu. Bini pian suruh kayak itu juga. Jadi bila hendak berjalan dengan keluarga lah bini pian suruh wudu. Memang bagus pang mengamalkan wudu terus-terusan nih bila batal wudu. Artinya suci terus. Bahkan ada hadis Nabi siapa mati akan berwudu, mati syahid. Jadi bila kita terwudu, ada orang nang hendak bersalam binian ya. Minta maaf kalau sudah wudu. Kan sudah selesai orang kan mengarasi wudu supaya kada batal. Nah, kada bersentuhan bini pian kayak itu juga misalnya. Ada lakian misalnya paman, kalau paman tuh boleh lah, paman asli lah. Ini misalnya siapa saubu, ya kalau waganya nang jauh, itu bukan mahram baginya, hendak bersalaman, minta maaf bila ulun sudah wudu, selesai. Itu caranya kada usah kita, ini haram aku bilang, timbul kena orang kada bisa menerima, bisa buruk sangka gitu nah. Jadi walaupun posisinya tuh bujur kita lah dalam masalah hukum tuh, tapi jangan juga kita nang terlalu ekstrim benar haram jangan juga. Kita cukup kita sudah wudu sudah selesai. Cara menghindarinya supaya jadi orang kada tersinggung kan gitu nah kayak itu. Mun orang tuh orangnya apa tuh, dan ada juga orang yang nyamber. Itu terserah orang itu nah. Kita menuruti dalil yang di dalam hadis kita. Amun orang itu silakan orang kayak ulun tuh lah. Ulun kawa
mengatur di lingkup keluarga ulun aja. Contohnya bini ulun, anak ulun, nyentuh karena itu tanggung jawab ulun. Adapun kuitan ulun itu tanggung jawab abah ulun sama bini ulun. Atau misalnya bintah ulun itu tanggung jawab sidin, bukan tanggung jawab ulun. Jadi misalnya abah ulun misalnya salaman sama bini yang bukan malam itu urusan sidin, yang penting pian misalnya bisa keluarga kita wajib tuh menjaga keluarga pian. Contohnya bini, anak. Misalnya orang lain tuh terserah, atau misalnya berdalil dengan yang lain-lain tuh terserah gitu nah. Yang pasti kita berdalil dengan hadisnya ada gitu nah, hadisnya ada gitu. Lawan kayak ini, kenapa jadi kayak itu? Karena Islam, agama Islam nih, supaya kita tahu nih, agama Islam nih agama yang suci, dan Islam nih memuliakan perempuan, menjaga harakat martabat perempuan. Sampai-sampai Islam ini saking menjaganya kehormatan perempuan itu tidak boleh disentuh oleh laki-laki yang tidak halal baginya. Artinya kan Islam ini memuliakan perempuan. Coba sebelum Islam ada, perempuan itu tidak ada harganya, diinjak-injak, diperkosa, perempuan itu mulia kalau dia menjalankan syariat Islam, maka Islam itu akan memuliakan perempuan itu sehingga kada boleh disentuh. Amun perempuan itu katuju dan hakun disentuh itu minta maaf, perempuan murahan karena ada lagi mulia. Perempuan itu dimuliakan dalam Islam sehingga kada boleh disentuh. Cuma contoh misalnya lah, ada perempuan hendak bersalaman ulun, minta maaf ulun sudah bodoh. Itu bukan ulun kada bersalaman inya, bukan ulun kada menghormatinya, malah ulun menghormatinya. Kenapa? Dengan ulun kada bersalaman inya, dengan ulun kada menyentuh kulit inya tuh perempuan yang suci, kada disentuh oleh ulun. Nang ulun ini bukan lakinya, bukan laki-laki yang mahram baginya. Jadi perempuan itu termuliakan, bukan ulun kada menghormati, bahkan ulun tuh memuliakan perempuan itu. Jadi memuliakan perempuan itu bukan cara menyalami, itu menjapai, yang namanya menjapai anak orang, menjapai bini orang. Memuliakan perempuan itu dengan cara kita kada bersalaman itu menghormatinya. Artinya ini suci, tidak sembarangan. Orang nang menjapai itu orang nang mahram baginya atau suaminya aja. Nah, jadi banyak kesalahpahaman. Apa aja inya kada bahkan bersalaman, aku sombong aja atau aku nigat. Bukan masalah itu. Kita tidak bersalaman dengan perempuan itu, kita menjaga kesuciannya. Artinya kita ini bukan lakinya, kita menghormatinya dengan tidak menyentuhinya. Coba akan biarlah bebinian tuh, nah aku nih japai orang apa perempuan apa gitu ngaranya. Walaupun tangan dia kulit juga ngaranya, apalagi perempuan bujang nah lembut tangannya, menimbulkan syahwat. Nah, ulun makanya dalam Islam itu ada namanya dayus. Dayus itu kada bagus dalam Islam. Apa itu dayus? Dayus tidak ada rasa kecemburuan kepada pasangan. Kayak ulun misalnya lo isi bini, biarkan dia bini keluar rumah muka aurat. Biarkan aja bini berpandiran sama laki-laki lain berawaan. Biar aja bini atau anak perempuan ulun misalnya bersalaman. Itu ulun dayus. Dayus itu mencium bau surga aja ada, apalagi masuk surga. Tidak punya rasa kecemburuan terhadap pasangannya, dijapai orang, dirayu orang, dipandir orang. Kita orang Islam ini harus punya kecemburuan. Bila kita ulun telah misalnya melihat bini ulun berpandiran misalnya lawan siapa lelakian, ulun sarik. Ulun larang, ulun tangati, ulun larang jangan lagi. Bini ulun bila keluar rumah kada bawa rudong, walaupun kalau rumahnya cuma bejinguk kepala aja nah. Ada misalnya orang lalu sini nah melihat rambut bini ulun nih, sarik ulun. Memang kayak itu kita disuruh dalam Islam. Anak ulun misalnya, tapi anak ulun belum balik, bang. Misalnya anak ulun sudah balik, kalau rumah membuka aurat, berpacaran, apalagi berpacaran, ulun ini harus sarik, jangan kada sarik, harus punya kecemburuan. Namun kada sarik itu namanya dayus. Dayus itu tidak ada rasa kecemburuan. Nah, kita harus kayak itu. Tanda kita sayang, kita menjaga keluarga kita itu, menjaga agamanya, akhlaknya, auratnya, kita padahi terus gitu nah. Walaupun
di keluarga bini kita atau ada menentang, ada menyambat, wah itu kolot lalu ketinggalan zaman. Memang kayak itu kita di akhir zaman ini menjalankan syariat Islam ini pasti ada tantangannya. Kan tidak ada tantangannya, Nabi Muhammad aja sidin ada tantangannya. Nabi Muhammad tuh kan manusia paling suci tah. Iya tuh banyak jo menyembah sidin, apakah lagi kita nang kada suci ini. Nah, cuman kalau ada tuan guru nang bersalaman, kita jangan buruk sangka lawan sidin. Nah, kita kada buruk sangka lawan sidin. Itu urusan sidin. Nah, kita kada usah ngurusi urusan orang. Yang penting kita pakai ilmu yang kita pelajari, hadisnya ada. Itu sudah selesai. Nah, kayak itu. Jadi orang tadi aja kayaknya aja kada nyaman dia lawan keluarga mun kamu ada bersalaman tersinggung keluarga. Kita bersalaman dengan keluarga kita yang bukan mahram, Rasulullah lebih tersinggung. Kita menjaga perasaan orang, tapi kenapa kada menjaga perasaan Rasulullah? Padahal Rasulullah itu yang kita muliakan. Ya kalau tidak sempurna iman seseorang kalian kecuali Rasulullah lebih cintai, lebih utamakan daripada yang lainnya. Jadi kesimpulannya kayak ini. Kita jalankan ya apa yang kita yakini daripada syariat Islam ini. Pandiran orang terserah. Dan kita jangan membalas dengan caci maki. Kita maklumi aja, biar aja. Yang penting kita bujur lawan Tuhan, bujur lawan Rasulullah. Manusia ini kada ada dalam bujurnya kita, kada apa-apa. Soalnya nang memberi surga Allah, memberi nikmat Allah, memberi rezeki Allah. Asal kita lawan Tuhan ini akur, Rasulullah akur, biar lawan orang kada akur kada jadi masalah. Nyaman aja kita gini hidup itu di akhirat. Kita nang menyasal orang itu gini dikubur. Bujur ikam limat. Bujur ikam aku menyasal ya, bisa aku tak karasin yang salah jangan. Itu akibat biasanya kadang mengaji agama. Kalau mengaji agama tahu tuh di hukum fikih ini nang boleh disalami, ini nang boleh kada boleh disalami, nang kada boleh disalami, ini perempuan yang bukan mahram, perempuan mahram boleh bersalaman bergantungan tangan. Amun belajar ilmu fikih insyaallah tahu tak? Biasanya orang bapak diri itu kada tahu. Jadi tapi kita memaklumi aja. Jangan disambati, biar aja orang itu. Biasanya laki lah yang nanggung lain orang. Bisanya ulun lah. Bini ulun misalnya bersalaman laki-laki lain, ungkar mana bu ulun dapat dosa tuh, dapat dosa. Bini ulun dapat dosa juga. Jadi kita menyelamatkan diri kita, menyelamatkan bini kita. Itu bukan orang yang menyambatin itu. Kita yang menyandang. Orang yang memandang, kita yang menyandang. Cuman lah. Nah, itu. Nah, jadi bila pian ginalah kawin nikah yang nyatanya dulu nang keluarga pian terdekat, bini pian, anak pian bila anak itu nang dijaga dulu. Nang keluarga itu urusan lakinya masing-masing ini tuh. Yang penting kita menyampaikan, orang menerima kadang-kadang kada usah kita mengarasi. Karena kita menyampaikan tuh kada boleh bakal kekerasan. Kita sekadar menyampaikan aja, orang masing-masing kadang-kadang gitu. Tugas kita menyampaikan aja. Adapun jar tadi turun temurun adat itu adat nang tak salah. Adat tuh kan ada juga nang bujur, ada yang kada bujur. Nah kayak adat nang mulai turun menurun ya, nang mahambur baris kuning. Turun temurun udah tuh ya. Mahambur baris kuning kalau biasanya lah. Nah biar kita perhatian jangan mahambur baris kuning lah. Itu mubazir, buang harta. Iya, untung ada misalnya di bawah tuh ayam memakani. Itu kan sebiji baras tuh kan harta nang halal ini dibuang tuh mubazir. Haram hukumnya. Jadi makanya kita makan tuh sebiji nasi sabak jangan dibiarkan, kita ambil kita makan. Apalagi bagasna sakukutan tiba Allahumma shalli ala Muhammad, bagus dia bang selawatnya. Tapi nama hamburnya itu setannya nang ya biasanya karasukan. Pantin karasukan apa? Undangan jin, undangan iblis kan. Orang mubazir itu bakawan iblis dalam Al-Qur'an. Bakawan setan. Bisa sajen di bawah pelanggan. Sama, jangan gitu. Amun kayak itu juga baik ada usah bapak ngantinan. Bapak jangan nambah sesajen, banyak niur atau apalagi sampai basi-basi. Kopi pahit, kada diminum nih tuh. Siapa minum? Supaya kada karasukan jar.
itu malah mau undang jin supaya mengganggu. Nah, wajib kita mah nangati menasi hendak manu itu lagi. wajib menangati. Nah, tapi lah umun orang mengaras juga biar sudah. Nah, kita tahu menangati kada boleh gini aja kita. Tatap orang memandak itu ya sudah. Kita kada usah bakal lahin itu memandangkan dalil kita ini kada boleh aja kita tatap orang marah sudah. Artinya kita sudah lepas sudah kewajiban menangati sudah. Itu urusannya kita sama Tuhan. Jadi kita di akhirat kita takut Tuhan. Kenapa ikam menggawin haram nih ya? Inya tuh kada kau menjawab kadida nagur bang ada sudah menagur. Outline misalnya kadida menagur, pian misalnya ya Allah melihat kayak itu pian kada menagur. Kena ditakuni di akhirat kenapa ikam menggawin itu ya? Itu haram. Amat pangan menagur ya. Nah itu ada alasannya kan. Tapi mau sudah menagur nih ada lagi pian disalahkan di akhirat. Nah, itu. Ada lagi pertanyaan? Sudah tahu. Nah. Kira dari lagi. Oh, ada lagi. Hmm. Mungkin setengah jam lebih lah.